sui wasik jagi paithak jora langmano cholangani nangkha bisibri umorni khoroksa charai basani patimungo saimankha nokha taltha sakangno duma sora bud kishur parani manik tripura mungoi bisibri umorni charai basano suiwaro belaike sakduku manu a sui warjabo baino charai basa phiaba monak puitu bai koboljak o charai basani buwa buha sangno bono saknai no tlangi ekkarei ojai osai ar tlangi thango sak hamrani bagai paithak jora nokha taltha ulono o osaini subma bai tipora bai phano tok takhum ratharma ulabo mothang manliya langma paithak jora monugat haspatalo tubukhe phasali horono monugat haspatalni o cheraini halok hamtiya nugui dolaini district hospitalo seiro horjago dolai district hospitalo tumani lamaono ambulance bisingono langma cholan nakha o bisibri umorni cheraini 12 thakro yokmani bisi sini o bisi laimani ulabo o monak bai koboljak khoda tabukbo kakjak manyakho a jorao borok khosani langma rok kalaisa kalai thangmani bai borok sibibo situtingo mokol boskango bosano bothalai nugui tongkha khodao oborokni yakanani lam sao phunungnai bufur sijai phainai wansolaijak nokjak sijakni korok o pati mungni ulo budbani khorni sini kisa lunda acha dan cái niat to kaham no cái ini kan tunggu paikan dokter memang bak sango ini naya hayunya naya kan naya ngata oh seranya betul tak para baronong ne budbani itu para bosaga ibag lai masra pare ya masra pare itu den somuni optimatu Tomano bu hospital tomano Dumasara hospital lo kon sini tom sagar no ma और हम देखा है anjang ko kai koi masung ka su bar tamane 25 kilo ni oso din tam doctor prong ya ini dah ang boran dirok cara dah sudah jadi obai jauh dah aku ibar semua yang matang koi bos rong kan cerai boy busuk saat bos mungkin sudah aku doctor tom saga dorong dua tahun lama ro bosaga phai thui ning cerai tu tu kana ka lawas tidak brahma no